A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Al-Fatihah lima qudiyat lahu biridhanallah ya'fu anna wa an walidina wa an masyayikhina wa an ikhwanina al-muslimina wal muslimat wal mu'minina wal mu'minat. Anallaha al-karim nabashshana wa nabashshahum birrahmah wal maghfirah. Syai'ulillahi lahumul Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin sayyidina wa nabiyyina wa maulana Muhammadin al-amin wa ala alihi wa ashabihi wa dhurriyyatihi wa ahli baitihi ajma'in. Qala subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. La haula wala quwwata illa billahil aliyyil azim. Al-azizil alim adada kulli harfin katabahu yuktabu abadal abidin taharad dahidin radiyallahu anna wa ankum anil muslimin wal muslimat. Qala musannif rahimahullahu ta'ala wa nafa'ana bihi bi jami'i ulumihi bid dharaini amin. Al-muhramun wal-muhtaramun, sama-sama kita hormati, kita muliakan para habaib, para duliyah Nabi Muhammad SAW. Kemudian kita hormati, kita muliakan para alim ulama, guru agama, tokoh agama, tokoh masyarakat, para jemaah, bapak-bapak, ibu-ibu, hadirin hadirat, dan kepada anak-anak kita yang saleh dan salihah. Bersyukur kita kepada Allah Subhanahu wa ta'ala, kembali kita pada malam hari ini bisa berkumpul, bermajelis ilmu, bersilaturahmi, memakmurkan masjid kita, dan sama-sama kita memperbaharui niat i'tikaf kita di dalam ini masjid. Nawaitu an a'takifa di hadzal masjidi sunnatan lillahi ta'ala. Sahjaku i'tikaf di dalam ini masjid sunat atasku karena Allah Ta'ala. Mudah-mudahan selama kita di dalam ini masjid, niat untuk ilmu, niat silaturahim, niat memakmurkan masjid, dan niat-niat kebaikan lainnya, mudah-mudahan dosa-dosa kita diampuni oleh Allah Subhanahu wa ta'ala. Baik dosa yang kita sengaja atau yang tidak kita sengaja, dosa zahir, dosa batin, diampuni oleh Allah Subhanahu wa ta'ala. Begitu juga senantiasa kita memohon, meminta kepada Allah, mudah-mudahan kedua orang tua kita, baik yang masih hidup, mudah-mudahan dipanjangkan umurnya oleh Allah, diberkahi umurnya oleh Allah Subhanahu wa ta'ala. Dan bagi yang sudah berdahulu dari kita, mudah-mudahan mereka semua di alam kubur mudah-mudahan mendapat limpahan rahmat dari Allah Subhanahu wa ta'ala dan diberikan kenikmatan oleh Allah Subhanahu wa ta'ala. Amin ya rabbal alamin.
Salawat dan salam kita sampaikan kepada Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam serta keluarga, sahabat dan pengikut beliau ila yaumil qiyamah. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Menyambung pembacaan kitab kita Mabadi Ilmu Tasawuf, yaitu masalah tentang maksiat atau dosa yang dilakukan oleh hati kita atau batin kita, yaitu syarahul kalam, yaitu sangat gemarnya, sangat ketujuh banyak berkata-kata yang tidak berfaedah. Syarahul kalam ini adalah sifat kecelaan, artinya kada baik, dicela, yang kebanyakan orang mempunyai sifat yang seperti ini. Maka hendaklah tiap-tiap kita berusaha menghilangkan sifat kerusakan ini pada batin kita. Nah itu, karena dengan adanya banyak berkata-kata yang sia-sia itu akan mendatangkan akibat yang tidak baik. Seperti berdusta. Nah ini, jadi orang yang banyak ketujuh bepander, nah itu dirsidin akibatnya kena bisa mendatangkan, yaitu berdusta, mengeramput pandernya kena. Nah ada hadis Nabi, man kathura kalamuhu kathura saqatuhu, man kathura saqatuhu kathura dunubuhu, wa man kathura dunubuhu pannaru awlabi. Barang siapa yang Nabi kathura kalamuhu, banyak pandernya yang kada manfaat, kathura saqatuhu, niscaya banyak dalam perkataannya itu, yaitu dusta. Waman katsura saqatuhu, dan barang siapa banyak dustanya ya Nabi, katsura dzunubuhu, nah akibatnya apa? Banyak juga dosanya. Waman katsura dzunubuhu, dan barang siapa banyak dosanya dan inya kada baampeh, kada taubat, maka pannaru auladi, maka neraka itu nang layak untuk tempatnya. Nah kemudian di samping inya berdusta, mulutnya itu apa? Suka mencela atau kemudaratan yang tidak dikira-kira. Nah di dalam Al-Quran Allah Subhanahu Wa Taala berfirman, wa qadha rabbuka alla ta'budu illa iyyahu wa bil walidaini ihsana imma yablughanna 'indakal kibara ahadihima aw kilahuma fala taqul lahumā uffin wa la tanharhumā wa qul lahumā qawlan karīmā. Nah, di dalam Al-Quran Allah berfirman, wa qadha rabbuka alla ta'budu illa iyyahu wa bil walidaini ihsana. Allah Subhanahu wa taala menyuruh, memerintahkan kepada hamba-hambanya
bahwa jangan menyembah nang selain daripada Allah Subhanahu wa taala. Kemudian setelah Allah menyuruh kita menyembah kepada Allah Subhanahu wa taala, wabil walidaini ihsana, dan hendaklah berbuat baik kepada kedua orang tua. Imma yablughanna indakal kibar ahadihima, apabila kedua orang tua kita itu sudah berusia lanjut, usia tua, dan kedua orang tua kita itu dalam pemeliharaan kita, fala taqul lahuma uffin. Nah, jangan kita mengeluarkan perkataan berucap kepada kedua orang tua kita, atau salah satunya fala taqul lahuma uffin, jangan berkata-kata uff, yaitu perkataan ceh. Atau saya juga. Nah, ini adalah ucapan perkataan yang penting kita jaga, jangan sampai kita berucap berkata nang kada baik, nang tercela kepada kedua orang tua kita khususnya. Wa qul lahuma qawlan kariman, fala taqul lahuma uffin wa la tanharhuma. Nah, jangan juga kita itu menggertak keduanya. Nah, jadi jangan berkata membentak kepada kedua orang tua. Wa qul lahuma qawlan karima. Nah, hendaklah kita berkata-kata yang baik, kata-kata yang lemah lembut kepada kedua orang tua kita. Nah, ini berkaitan berhubungan dengan ucapan pemandiran kita, terkhusus adalah kepada mama dan abah kita. Jangan sampai kita berucap ya kan, ya itu sama aja tuh, lawan mama, lawan abah, apa kan mau, nah itu tuh jadi tuh. Atau menggertak lawan orang tua kita. Nah, itu jangan sampai terjadi. Kalau demikian, maka kita tergolong sebagai anak yang wani lawan kuitan, durhaka lawan orang tua kita, apalagi lawan mama kita. Nah, itu jangan lalu itu. 3 kepayahan, 3 kesulitan ya kan, nang dirasakan, nang dialami oleh mama kita. Pertama, mengandung 9 bulan 9 hari mengandung kita. Itu dalam kepayahan, dalam keuyuhan. Kemudian setelah lahir, mama kita menyusui lawan kita. Wa fisaluhu fi amain. Nah, mama kita menyusui kita selama 2 tahun. Nah, 2 tahun menyusui kita. Kemudian mengandung, melahirkan, menyusui, ya kan? Nah, 3 itu
mengandung, melahirkan, menyusui. Nah, kemudian banyak lagi memelihara, ya kan, memandihi kita, kemudian memakai kita, mencucikan pakaian kita, membersihkan kotoran kita. Nah, seberataan itu adalah kepayahan-kepayahan, ya kan, yang dirasakan oleh mama kita, abah kita, bang, abah kita, belum lagi abah kita payah juga, uyuh juga, belum kita lahir abah berusaha begawi mencariakan nafkah, menyiapkan gasan apa? Gasan kelahiran kita. Nah, oleh karena itu berdosa besarlah seorang anak yang apabila dia berani berkata yang kasar, berkata yang kada nyaman lawan orang tuanya, apalagi menggertak lawan orang tua. Digertaknya getar kuitan, digertaknya. Nah, jangan sampai ini terjadi, ya kan, lawan kita, lawan kepada orang tua kita. Karena sebanyak apapun kebaikan, ya kan, kebaikan-kebaikan yang kita lakukan, ibadah yang kita lakukan kepada Allah Subhanahu wa taala, itu tidak akan ada manfaat bagi kita. Nah, selama kita, hubungan kita lawan orang tua itu kada beres. Jangankan untuk masuk surga, ya kan, anak-anak yang durhaka kepada orang tua, wani lawan kuitan, itu mencium bau surganya aja kada. Apalagi masuk menciumnya aja kada. La yadkhulul jannata aqun, kada masuk surga seorang anak nang durhaka. Dan anak-anak nang durhaka kepada orang tua, ya kan, wani lawan kuitan, itu sangat sulit baginya untuk mati dalam keadaan husnul khatimah. Nah, jadi bisa mati kada beriman. Dan kata Rasulullah, orang yang durhaka kepada orang tua, ya kan, itu siksanya, ya kan, di dunia ini juga dirasakan. Itu. Kalau seorang anak itu wani lawan kuitannya, Allah berikan adab kepada orang itu waktu hidupnya juga kena dibalaskan, napa? Anaknya wani juga kena. Nah, itu. Jadi bilanya kita nih wani lawan kuitan, anak kita itu menularnya. Bilanya kita kada paasian lawan kuitan, anak kita tuh kada paasian juga tuh. Yang menular itu, birru abaakum kabirrakum abnaukum. Berbaktilah kamu kepada orang tua kamu, niscaya anak-anakmu akan bakti kepadamu. Itu hadis Nabi. Nah, mudah-mudahan kita seberataan dijadikan oleh Allah anak-anak yang soleh dan solehah, anak yang bakti lawan kuitan. Betapa senangnya, betapa gembiranya orang tua di saat seorang anak itu berucap nang baik, nang lemah lembut kepada orang tuanya.
Apabila orang tua kita sudah tua, ya kan, atau salah satunya di dalam pemeliharaan kita, ya kan, itu adalah suatu ujian dan cobaan bagi kita. Hati-hati kita. Mana apa? Nah, kata Imam Al-Ghazali, untuk menggaduh memelihara orang tua kita yang sudah tua itu, senantiasa di dalam hati kita itu diingatkan bahwa seperti inilah orang tua kita menggaduh dan memelihara lawan kita. Nah itu. Nah, kayak apa kita hendak menengok ke belakang, maitihi, nah kayak apa orang tua kita menggaduh kita lagi halus, lihati kita. Lihati kita, nah lihati kita menggaduh anak, memelihara anak, kayak itu. Amun kada kayak itu kita kada kawa merasakan. Nah. Malam, apalagi garing anak tuh, garing, ya kalau lah. Kada tapi teguring kuitan. Nah itu sekedar kita melihat, ya kan, nah ke belakang. Umpama apalagi kita ada besi ading, nah itu nyaman benar itu melihat itu. Oh berarti aku kayak itu gua tuh. Nah sangat celaka dan rugi dan hinalah seorang anak nang inya itu, ya kan, kadang memikirkan, kadang mengenang akan jasa-jasa kedua orang tuanya. Rugi benar itu. Nah semalam kita mengisahkan sahabat Nabi semalam nang datang kepada Rasulullah, minta fatwa, minta nasihat, minta fafadah, minta pendapat, minta ilmu, bahwa seorang sahabat ini inya hendak taubat dan menyesali perbuatannya semasa orang tuanya masih hidup, inya kada sampat bakti lawan orang tuanya. Nah, ya Rasulullah semalam berapa? Ada 4. Pertama, hendaklah engkau menjadi orang nang baik, menjadi orang nang saleh, berubah kelakuan. Nah, asalnya kada baik menjadi baik. Nah, asalnya kada soleh, ya kan, menjadi soleh. Asalnya salah terus. Sewaktu kuitan masih hidup, nah kasihan kuitan. Cuma kada sempat. Nah, sudah terdahulu kuitan meninggal. Berubah kelakuan menjadi orang yang baik, menjadi orang yang soleh. Nah maka itu akan menjadi kebanggaan, kebahagiaan bagi orang tuanya di alam kubur. Nah yang kedua kata Rasulullah, yaitu wa infadu ahdihima, yaitu hendaklah engkau melaksanakan, menunaikan janji-janji keduanya. Nah itu, kalau ada janji-janji kuitan, ya kalau nah, semasa hidupnya cuma belum terlaksana, termasuk hutang. Sidin semalam dibayariakan, janjinya ditunaikan. Nah itu. Nah kemudian yang ketiga, yaitu hendaklah seorang anak, engkau wahai sahabatku kata Rasulullah, kalau engkau ingin taubat, ya kembali kepada jalan yang benar, engkau hendak berbakti kepada orang tuamu dan engkau diakui sebagai anak yang bakti oleh orang tua, ya kan, yaitu hendaklah engkau menghubungi keluarga daripada orang tuamu. Jadi diilangi keluarga, kekawanan, kuitan, ya kan, itu diilangi.
Mungkin abah kita, mama kita, ya kalau ada berisi dang sanak, misalnya elangi dang sanak sidin, elangi keluarga. Nah, dengan terhubungnya silaturahmi itu, ya kan, di antara keluarga mama atau abah kita itu kada putus, itu akan menjalin suatu apa ngarannya hubungan yang baik. Ini diketahui oleh kedua orang tua kita. Karena setiap kita berelang, yaitu kita berjumpa lawan nang kakawanan orang tua kita atau keluarga atau dang sanak, nah di situ akan timbul kisah-kisah. Nah, kisah-kisah apa? Kisah-kisah nang kebaikan-kebaikan orang tua kita. Nah, maka nang dikisahkan itu adalah seumpama manakib jadinya. Nah, kisah-kisah nang baik. Nah, kisah-kisah nang baik itu, ya kan, akan menimbulkan suatu kebaikan dan pahala. Mengesahkan kuitan kita tadi itu nah. Misalnya kita maelangi dang sanak sidin atau kakawanan sidin, lalu kakawanan sidin atau marina sidin ini, ya kan, mengesahkan kami lagi hidup arwah Abah Hikam, nyaman benar kami. Abah Hikam tuh orang akan tujuh membantu, menolong kawan keluarga. Nah, itu cerita-cerita baik semacam itu adalah termasuk daripada sunnah-sunnah Nabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Nah, kisah-kisah yang baik itu menjadikan pahala. Nah, pahala kebaikannya itu, ya kan, nah terkirim kepada orang tuanya. Lalu mahimuakan lawan kuitannya jadinya. Nah, kemudian yang terakhir, yang keempat adalah ya Rasulullah, kalau engkau ingin menjadi anak nang baik, anak nang bakti kepada orang tuamu yang engkau semasa hidup kedua orang tuamu belum sempat melakukan itu. Apa? Yaitu hendaklah engkau mendoakan keduanya. Nah, banyak-banyak di Nabi ke mendoakan lawan mama Abah Ika. Wastaghfir lahuma. Nah, mintakan ampun kepada Allah, yakah untuk keduanya. Nah, iya nang kita nang imbah sembahyang, Rabbi firli wali walidayya warhamhuma kama rabbayani shaghira. Nah, termasuk mendoakan di sini, ya kan, kita bilinya orang tua kita meninggal atau siapapun, kita orang Ahlussunnah wal Jamaah ini, ya kan, berkeyakinan bahwa apapun doa, apapun bacaan, ya kan, baik itu zikir, sholawat atau bacaan-bacaan Al-Quran, kita hadiahkan itu sampai bagi kita. Nah, sampai ya nang imbah orang tua meninggal, ya kan, lalu kita ma'arwah, ya kalau lah, nah, ma'arwah meninggal hari mbak itu bang, menuju hari mbak itu selawi hari, mbak itu 40 hari, kemudian 100 hari, 100 imbah 100. Nah, mahadang haulnya yaitu berapa hari itu? 1000 hari lah. Mahaul itu 1000 hari lah. Nah, mahaul, sahaul. Nah, sampai 100 hari, ya kalau nah mahaul lagi gini. Itu tuh kita nang apa ngaranna mulai bahari tuh. Nah, mau pati, ya kan, orang-orang alim, orang tua bahari. Maka itu ma'arwahnya meninggal hari, menuju hari, menyelawi 40 sampai 100.
Kenapa? Karena roh orang yang meninggal dunia itu berbolak-balik inya. Nah, itu rohnya dari tempat inya dikuburkan sampai 100 hari rohnya itu di rumah. Jadi bedanya kuitan kita tuh meninggal, rohnya itu 100 hari ya kan di rumah tuh. Sampai 100 hari nyada keluar pada rumah itu. Jadi bedanya kita meninggal hari, menuju hari, menyalawi, 40 tuh ada aja tuh di rumah tuhnya duduk coba. Melihatlah, melihat. Jadi kita ini jangan beranggapan bilanya orang sudah meninggal itu ada tahu lagi, jangan. Bilanya orang tua kita siapapun yang sudah meninggal di rumah kita itu ya kan, inya tahu. Karena nang mati itu jasad. Jasad kalau awak kalau nang dikubur nih, jasad ya kalau awak kita ini. Roh itu kada mati. Nah, nang mati ya kan, nang mati ini jasad. Keluar roh ya kalau, nah rohnya hidup. Jadi gawian-gawian kita yang kan di dunia nih, gawian-gawian kita di dunia ini sampai wah ini nah, kuitan kita tuh tahu aja kelakuan kita tuh. Mama abah kita tuh nah sudah meninggal. Yang sudah puluhan tahun, 20 tahun dikubur dah. Itu tahu apa yang kita gawi di dunia ini tahu. Apabila yang kita gawi itu kebaikan, maslahat, maka itu membanggakan, menyenangkan, membahagiakan roh kuitan kita. Tapi bilanya kita di dunia ini begawian nang kada baik, nang kada bagus, dosa, maksiat, hayal ya kalau sian kuitan tuh biar. Jika seandainya kuitan kita tuh nah kawa bebulik sidin curahkan tuh perasaan hati sidin tuh sakit hati sidin. Kenapa? Karena bertinggal anak buah. Nah, bertinggal anak buah napa? Nang kada soleh, nang kada solehah. Nah itu. Jadi dikhabarakan siapa nantung ngakhabarakan itu malaikat. Malaikat mahabarakan. Nah, lawan siapa? Lawan orang tua kita umpama yang sudah meninggal. Wahai Fulan bin Fulan, tuh anak ikam kemana? Tuh ke majelis. Alhamdulillah jasidin, alhamdulillah. Itu kayak jasidin aku asa nyaman banan, asa lapang banan, asa bahagia banan. Dapat kiriman terus, walaupun kada pian tujuakan, kada diniatakan. Kayak ini nah kita nah hadir di majelis kayak ini nah. Ya kalau biar kada diniatakan pahalanya itu sampai lawan mama abah kita. Mahimungi kan enggak? Nah mahimungi lawan kuitan. Nah. Jadi amal-amal kita nang hidup ini ya kan itu disampaikan, dikisahkan oleh malaikat lawan siapa? Lawan orang tua kita. Nah mudah-mudahan kita berataan ya kan bisa membahagiakan dan berbakti kepada kedua orang tua kita. Bukan nang masih hidup aja, nah nang sudah meninggal dunia. Nah kita berbakti lawan orang tua kita. Laksanakan nang 4 itu tadi. Nang jar Nabi lawan sahabat Nabi tuh. Nah, menjadi orang nang baik, menjadi orang nang soleh, menjadi orang nang solehah, itu membanggakan, mahibungi lawan
lawan kuitan, kemudian janjinya ditunaikan, dilaksanakan. Kalau ada janjinya, ada najarnya misalnya. Nah, kemudian ada hutangnya, bayariakan. Kemudian keluarga sidin, ya kan, itu dielangi keluarga itu. Jangan putus silaturahim. Nah, kemudian yang keempat mendoakan lawan sidin. Nah, diarwahi, ya Allah dihaul sidin. Imong mana sidin tak? Nah, itu nang maulah kita menjadi anak nang bakti lawan orang tua. Dan tidak luput pula daripada mendapat dosa dan murka Tuhan. Nah, ini. Jadi bilanya orang berkata nang dusta, ya kan, atau mencela, ya kan, lidahnya nih. Nah, ketujuh menghina orang, mencela orang, menyambati orang. Nah, jangan sampai kita melakukan yang demikian. Makanya sebelum kita mencela, sebelum kita menghina orang, lihati diri kita ini dulu. Nah, kita ini banyak berisi aib juga, kita ini banyak berisi dosa juga. Jadi orang-orang nang mereka itu yang lidahnya, ya kan, pemandirannya, ucapannya mampu untuk menghina dan mencela orang, itu mereka itu beranggapan diri mereka itu baik. Nah, itu ya kuncinya. Jadi munnya kita kada hendak, ya kah, mencela orang, menghina orang, menyambati orang, menggibah orang, pandang diri kita dulu. Lihati, akuin banyak juga. Baik aku mengasai korengku ya kalau daripada mah anu koreng orang. Nah, mudah-mudahan aja kita nih, ya kalau ditutup oleh Allah Subhanahu wa taala hati kita, lidah kita ini, ya kan, daripada ketujuh mencela dan menghina orang lain. Kita gin banyak lah. Kita gin banyak benar kesalahannya, dosanya banyak benar, aibnya banyak benar kita. Tapi itu bang menjadi kuncinya namanya hidup di dunia ini, jangan merasa baik pada orang. Yang bilanya orang ini merasa baik pada orang, nah ya sudah, beda aja sedikit ya, lo menyambat aja lawan orang. Nang bagus tuh kayak itu, nang bagus nih menilai orang baik, terus ya kalau nah hinakan diri kita. Hinakan diri kita, anggap diri kita ini paling hina, paling jahat, paling buruk sudah. Orang dengan kada tahu benar Cakanya orang tahu. Nah, banyak benar kita nih dosanya, aibnya, kesalahannya banyak benar. Nah, ini gawian apa? Gawian lidah. Firman Allah Subhanahu wa taala, la khaira fi katsirin min najwahum illa man amara bis shadaqatin aw ma'rufin aw islahin bainan nas. Surah An-Nisa. Artinya Allah Subhanahu wa taala berfirman, tidak ada kebaikan pada kebanyakan daripada perkataan. Kada ada kebaikannya ya Tuhan, orang yang banyak di dalam bapandir berkata-kata, ya kan, melainkan orang yang menyuruh, ya kan, orang berbuat baik. Nah, ini amar ma'ruf, nah, menyuruh berbuat baik atau mendamaikan di antara orang yang berbantah. Nah, ini
amara bisadaqatin, ya kah, kecuali menyuruh orang berbuat bersedekah, au ma'rufin, atau berbuat baik, atau islahim bainan nas, atau mendamaikan orang yang berbantah. Nah, kita tukang pandirnya, nah itu bagus, kada apa-apa kalau tujuannya pandiran kita ini untuk mendamaikan orang yang berbantah, membaikkan orang, nah itu bagus. Nah, hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam, "Man kana yu'minu billahi wal yaumil akhir falyaqul khairan aw liyasmut." Nah, siapa-siapa adalah ia beriman dengan Allah dan hari kemudian, yakni hari kiamat, maka hendaklah ia berkata yang kebaikan atau berdiam. Nah, ini hadis Nabi. Jadi siapa yang beriman dan Nabi lawan Allah, ya kan, dan hari kiamat, hendaklah ia berkata yang baik atau banyak kada kawa berdiam. Nah, di dalam hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam, ya Rasulullah, as-samtu zainun lil alim. Orang pendiam itu adalah perhiasan bagi orang yang alim. Jadi orang alim itu, ya kah, perhiasannya Pak, yaitu kada banyak pandir, banyak diam. Kenapa? Ketakutan kalau salah. Berdiam. Wasitrun lil jahil. Nah, kalau orang-orang nang alim itu pendiam, itu perhiasan bagi mereka, ada banyak pandir. Nah, kemudian wasitrun lil jahil. Nah, kalau orang-orang nang awam, orang biasa, ya kan, orang nang jahil, nah itu menjadi perisai baginya, menjadi pelindung. Jadi orang-orang nang jahil, ya kan, itu lebih baiknya diam juga. Nah, diamnya itu menjadi perisai baginya, menjadi pelindung baginya. Nah, kemudian yang nomor 3, penyakit yang digawi oleh hati, yaitu maksiat batin, yaitu ghadab, yaitu pemarah. Pemarah ini adalah sifat pemarah itu dicela oleh syarak. Nah, jadi agama kita mencela bagi orang-orang yang pemarah dan merusakkan keimanan. Nah, jadi hati-hati benar nih, marah, sangit, ya Allah, pemarah, penyangitan, ini dicela oleh syarah, oleh agama. Agama kita, ya Allah, mencela, memponis bahwa orang pemarah itu majmumah, sifat yang tercela, sifat yang kada baik dan merusak dengan keimanan. Sabda Nabi sallallahu alaihi wasallam, al-ghadabu yufsidul iman kama yufsidus sabrul asal. Marah itu merusak akan iman seperti jadam merusak akan madu apabila dicampur cuka sebenarnya. Nah, jadi marah ini merusak lawan iman kita. Nah, sebagaimana cuka itu merusak akan madu apabila cuka itu dibuat ke dalam madu, dicampur.
rusak madu itu jadinya. Nah, jadi madu itu adalah iman kita. Nah, cuka itu apa? Yaitu sifat marahnya kita. Nah, kenapa jadi orang itu bisa marah? Orang bisa marah itu karena kada sesuai lawan keinginan hatinya, kada sesuai dengan kehendak hatinya. Itu orang jadi marah. Jadi sangit tuh itu. Kenapa jadi sangit? Inya kada cocok lawan kehendaknya. Baik lawan manusia, ya kan? Dan manusia nih, atau dengan sesuatu nang kada dikehendaki oleh hatinya, nang kada cocok lawan hatinya. Jadi lawan manusia hati-hati juga kita, jangan sangit, jangan marah nang kada sesuai lawan kehendak kita. Kehendak kita nih baik bini itu patuh lawan kita, menurut lawan kita, kayak itu kalau hukum. Nah, bini itu paasian lawan kita, aturannya nih taat paasian lawan kita, jangan ketujuh membantah, membangkang, apalagi wani. Nah, itu jangan lalu itu. Tapi kada mempan, tatap kada maasi bini itu, sangatlah kita. Kehendak hati ini ya kanya kawan aja, bini itu menurut pasien ya kalau cuma kada. Nah, ini cobaan nih lawan kita nih. Anak itu juga kita padahi kada maasi, kita tuduhi, kita nasihati kada maasinya. Nah, sangitnya itu nanang jangan, sangit di hati itu jangan. Kenapa? Nangaran marah, nangaran sangit itu, ya kan? Nang kada sesuai dengan kehendak hati kita. Kehendak hati kita, anak tuh masih lawan kita, bini itu masih lawan kita, orang secara umum jakanya kawan tuh masih lawan kita, menurut lawan kita, meumpati lawan kita, menggiringi lawan kita, tapi batulak belakang kada sesuai lawan keinginan kita, kita kada boleh sangit, kada boleh marah. Kenapa? Bilanya kita marah, sangit, ya kan, gara-gara kita kada diumpati nih, kada dituruti, iman kita rusak. Kenapa ya? Kenapa jadi rusak iman? Karena kita berkeyakinan nang mengendalikan, nang mengatur hati manusia ini Allah. Nang mahandaki siapa? Nang mahandaki inya kada maasi, nang mahandaki orang tuh kada menurut. Ya kalau nang kada sejalan lawan kita siapa? Allah. Nah, kita ini mengajal kehendak kita, tapi orang kada mau. Nah, ini adalah ujian dan cobaan bagi kita. Ujian bagi kita. Coba kita kembali. Nabi dan Rasul, khususnya Nabi kita Muhammad, adalah orangnya maksum, kada berbuat dosa. Jadi para Nabi dan Rasul itu kada menggawi dosa dan kesalahan. Ketika Nabi kita Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam menginginkan, menghendaki paman sidin siapa? Abu Talib beriman, bersyahadat di hadapan sidin, paman sidin mau ada? Kada. Tapi paman Nabi beriman di dalam apa? Di dalam batin sidin, kada boleh kita madai kada beriman. Ini itibar lawan kita. Jadi Nabi Muhammad kehendakan, nah hendak benar paman sidin Abu Talib ini supaya beriman.
berislam, bersyahadat di hadapan sidin, dan diketahui oleh sahabat-sahabat Nabi, diketahui oleh orang-orang kafir Quraisy, itu kehendak Nabi. Tapi batolak belakang malah dia kada mau paman. Kenapa? Ada tujuan, ada niat sidin untuk menjagakan Nabi Muhammad SAW daripada teror, daripada kecaman, daripada ancaman orang-orang kafir Quraisy, supaya orang kafir Quraisy ini kada wani mengganggu Nabi. Jadi seakan-akan paman Nabi itu ya kah nang kaya bebuhannya juga penanya kada beiman juga. Jadi bebuhannya kada wani. Nah, lalu Allah Subhanahu wa taala menurunkan ayat, innaka la tahdi man ahbabta walakinallaha yahdi may yasha. Innaka, sesungguhnya engkau wahai kekasihku Muhammad, kata Allah, la tahdi man ahbabta, tidak bisa memberikan petunjuk, tidak bisa membukakan hati kepada orang-orang yang engkau cintai. Nabi hendak, tapi paman sidin kada hendak. Siapa nama hendak itu? Allah. Walakinallaha yahdi may yasha. Tetapi ujar Tuhan, ya kah? Walakinallaha yahdi may yasha. Tetapi ya Tuhan Allah, aku nang memberikan petunjuk kepada orang-orang nang aku kehendaki. Nah ini adalah pemakaian hati orang-orang soleh. Mereka tidak sakit hati, mereka tidak gelisah hati mereka, dan hati mereka kadang marah. Gara-gara apa? Gara-gara perbuatan manusia, perbuatan kawan mereka mungkin, atau perbuatan saudara mereka, atau perbuatan orang yang secara umum nang kada maasi, kada menurut, kada mengikuti lawan mereka. Mereka kada sakit hati. Kenapa? Karena mereka mengetahui bahwa itu bukan kehendak mereka, tapi kehendak Allah Subhanahu wa taala. Nah, di situ keimanannya nang hancur kita. Kehendak kita nih mal dia hidup nih ajakannya kawan tuh jangan begaringan. Helbeb, jangan garing, sehat aja, makan aja. Kadang ada garing itu jangan ada. Tapi Allah menghendaki ya kalau garing setengah bulan, ya kalau seminggu garing. Itu siapa menghendaki itu? Allah. Nang menghendaki garing itu Allah, nang mendatangkan garing Allah, nang maulah sakit itu Allah. Hati-hati kita. Bilanya kita garing, jangan sangit. Bilanya kita sakit, jangan marah, jangan sangit, hati jangan sangkal. Bilanya kita marah, bilanya kita sangit, ya kan? Lawan sesuatu nang kita itu kada cocok lawan hati kita, iman kita rusak. Hati-hati kita. Hati-hati kita. Jadi bilanya garing, kita bilanya garing, malah dia berobat. Itu aja, berobatnya siapa menyuruh? Allah. Nih ulun berobat, ya Allah. Nah, nang menyuruh obat tipian juga. Tapi ulun kada bergantung dengan obatnya itu. Gantung ulun menjalankan perintah pian je obatnya. Bilanya ampih pian juga mampihakan, bilanya kadak pian juga. Ulun menghadang pian aja Tuhan terserah pian aja. Nah ini nang disayangi Tuhan. Ini disayangi Tuhan. Ini bilanya garing mah sakit hati. Jangan bilanya garing, bilanya sakit, terima. Kita ini kan ada jalan lain sebagai hamba Allah, kita disuruh menerima.
ridho apa nang ditangkan Allah lawan kita, baik itu nikmat, sakit, bala, musibah bagi kita itu sambatannya aja ya Allah. Nah, seberataan itu bagi orang-orang saleh, apa itu bala, bencana, musibah, sakit, garing, itu bagi orang-orang saleh itu adalah nikmat bagi mereka. Kadang-kadang kesabalan, kenapa? Kenapa jadi orang-orang saleh, orang-orang wali memadahkan itu nikmat? Karena nang mendatangkan itu adalah nang ampun nikmat, yaitu Allah. Nah, itu. Jadi belinya kita garing, belinya kita sakit, jangan diitihi garingnya, jangan diitihi sakitnya. Pandang Allahnya nang mendatangkan garing, nang mendatangkan sakit. Insya Allah kawa kita sabar, kawa kita menerima. Lawan hati itu nah, jangan bergantung nang selain daripada Allah. Obat, nah, jangan. Obat diuntal, ditagok ya kalau. Nah itu perintah Allah. Tapi ampeh kada ampehnya Allah. Nah, jangan sarek. Tahambur obat ditawakakannya, mahamuk garing ada ampe-ampe hamputakannya obatnya, bulan dia montor obatnya ada ampe-ampe itu aja. Nah itu sangat sidin, sangat awak uyuh garing panas menyangit-nyangit pulang, la ilaha illallah. Nah hati-hati kita, ketergantungan hati kita lawan nang obat itu dunia. Nah, jadi lawan siapa? Lawan Allah. Nah jadi jangan marah. Jadi marah ini bukan lawan manusia, lawan nang didatangkan Allah itu nah, nang kada cocok lawan hati kita, jangan sarek. Itu aja. Jangan sarek. Lawan bilanya kita garing itu ganal hikmahnya, banyak mana hikmahnya. Napa hikmahnya malde nya garing? Istirahat tuh bang hikmahnya. Nyaman beranai. Gimana nyamannya coba beranai itu jan? Penghasilan kada ada jan. Nah ya kalau bilanya kita tuh wae bocap wae lah nyatan garing gitu nah ya apa aja nyamannya gini garing ya kada ada penghasilan pendapatan yang gini aja kada berduit juga aja. Nah itu mahwal tuh, itu mahwal ampun Tuhan. Kada yakin nggak? Nah ya Allah bahwa kita manusia ini dijamin oleh Allah Subhanahu Wa Taala. Dijamin apa? Dijamin ya nang ada jatah anu nah mahwal pulang. Allah itu maha tahu. Nah Allah itu maha tahu. Kita tuh berdagang, berjualan, berusaha, begawi, menyisihkan, menabung, tersimpan, garing setengah bulan, terpakai itu pang persiapan Tuhan dulu lah. Biasanya kita ada yakin aja di hadapan mata lah. Bah, asa kerugian sedin garing berdiam temakan nang ada kerugian. La ilaha illallah Muhammad Rasulullah. Syukur juga ada ya Allah. Jangan ada bang. Sakit benar tuh. Sabda Nabi Muhammad SAW, innal ghadaba minas syaitan wa inna syaitana khuliqa minan nar wa inna ma tudfa'un nar bil ma fa idza ghadiba ahadukum falyatawadda. Sesungguhnya marah itu daripada syaitan dan syaitan itu dijadikan daripada api. Hanya saja padamlah api apabila disiram dengan air. Maka apabila marah salah seorang kamu, hendaklah dia berwudu. Nah itu. Jadi berwudu Belanya hendak mengancang-ancang tuh nah.
nya hendak sarek ya Allah lawan laki kan. Ini hendak menceleng-celeng abang mata tuh setan itu hancapi bodoh lagi. Kalau perlu langsung bercabur mandi lagi. Karena syaitan itu dijadikan daripada api. Nah, api itu padam akan pajak dengan apa? Dengan banyu. Nah, fal yatawadda Nabi. Bilanya ikam marah, hendaklah engkau berwudu. Nah, ini kan soal wudu lagi. Ada terpikir nak wudu, yang penting sangit dulu. Jadi Nabi apa? Al-ghadab awwaluhu junun wa akhiruhu nadamun. Orang marah itu awalnya seperti orang gila, lupanya. Jadi orang sarek tuh kayak orang gila. Kada tahu sopan lagi ya Allah. Ada sopan laginya. Kalau nya sarek, kalau nya marah itu hilang malu sudah, hilang sopan. Kayak orang gila. Akalnya kada waras. Orang marah itu kada tahu di hadapan orang, kada tahu memamai anak. Ya kalau memamai laki bersuara nyaring di hadapan orang kada tahu laginya. Yang penting sareknya tuh dilampiaskan loh. Itu tadi orang marah itu Nabi awalnya seperti orang gila. Wa akhiruhun nadamun. Akhirnya apa? Akhirnya orang nang marah ini tadi nadamun, akhirnya menyesal. Mabangot kayak ini. Astagfirullah jar. Aku tadi jar halulung. Ya tak? Menyesal. Awalnya menghantam, mengapik, memukul dua anak. Ya kalau marah tadi melampiaskan. Akhirnya Mbah duduk ini astagfirullah. Nah, itu orang marah. Ingatlah marah yang dilarang itu ialah marah yang dihasung oleh nafsu. Nafsu ammarah yang tidak berdasar kebenaran. Tetapi jika dari yang benar tidaklah dicela dalam agama, seperti memarahi orang yang melalaikan perintah agama. Demikianlah marah Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam. Nah, ada tempatnya marah kita melihat anak ada sembahyang, jangan kada boleh sarek kita buatnya ya. Anak tuh sembahyang ada puasa kada boleh sarek kita, dilarang. Marah tuh dari syaitan. Pas kita jadi setan, nggak ada sarek. Nah, kalau perintah Allah dilalaikan, diabaikan, Rasulullah marah. Nah, jadi kita marahnya mengumpati Rasulullah. Anak misalnya pakaiannya minim, pakaiannya terbuka aurat, kesana kemari kada bakarudung, wajib marah kita. Nah, pasang kerudung. Kamu bilangnya kada bakarudung, ku gundul ya kamu. Nah, tuh marah kayak itu. Jadinya bakarudung ya kalau. Nah, dipanjangi selawar tuh. Terlalu putih nakai pahai kam ditampaikan. Pasang nakai beendrok panjang kah, bedastar kah, supaya tertutup nakai aurat kam. Kesana kemari diancam ya kalau kamu nakai belanya pakaian gini aja, ada aku beri duit lagi kamu melakukan baju pakaian, kamu melakukan gitu lagi. Wah, biar aja mamai situ ya kalau sangit itu sarek nang disuruh mal dia. Jangan salah pahaman kena kada sarek berataan, biar aja anakku kayak itu. Kada usah disariki kasihan nya kesukaannya pak nang kayak itu. Nya hobi beda-beda kita nih. Aku gin bahari kayak itu juga. Nah, Rasulullah kalau urusan agama ya kan sidin marah. Nah, tapi kalau urusan pribadi Rasulullah kada mau marah. Rasulullah dihina kada sarek, dicaci maki kada sarek. Urusan lawan diri sidin ya kah dihina, dicaci maki, disakiti, Rasulullah kada pernah membalas, kada pernah marah Nabi Muhammad SAW. Nah itu.
tak dapat orang lain menahan atas kemarahannya. Jadi bilanya Rasulullah sudah urusan Allah, perintah agama, sarek Rasulullah itu kedenang waninya lawan Nabi, semuanya tertunduk di hadapan Nabi. Kenapa? Karena itu berurusan lawan Allah Subhanahu wa taala, lawan agama. Nah, jamaah dirahmati Allah Subhanahu wa taala, minta halal, minta ridho dunia akhir bin barataan. Mudah-mudahan berkah kita bermajelis, dosa-dosa kita diampuni oleh Allah Subhanahu wa taala, dosa mama abah kita, saudara-saudara kita muslimin muslimat barataan. Mudah-mudahan kita barataan dibersihi akan hati-hati kita oleh Allah Subhanahu wa taala. Mudah-mudahan Allah bersihkan lidah kita daripada berkata-kata kotor, berkata-kata nang kada baik, menghina orang, mencaci maki orang, menghibah orang, adu domba orang dan lain sebagainya. Kemudian mudah-mudahan Allah bersihkan hati kita daripada sifat-sifat marah nang kada terkontrol, nang kada cocok lawan kehendak hati kita, lawan keinginan hati kita. Mudah-mudahan kita diberikan Allah di dalam hati kita sifat kesabaran, menahan daripada marah-marah kita. Amin ya rabbal alamin. Adallallahu ajma'in ila hadratin nabi wa alin nabi. Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah. Ar-Rahmanir-Rahim. Amin amin. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi washabihi wa barik wa sallim ajma'in. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin al-Fatih lima ughliq wal khatim lima sabaq nasiril haqqi bil haqq wal hadi ila siratikal mustaqim wa ala alihi haqqa qadri miqdarihi al-azim. Allahumma inna nas'aluka salamatan fid din wa 'afiyatan fil jasad wa ziyadatan fi 'ilmi wa barakatan fi rizqi wa tawbatan qabla al-maut wa rahmatan 'inda al-maut wa maghfiratan ba'da al-maut. Allahumma hawwin 'alaina fi sakaratil maut wan najata minan nari wal 'afwa 'inda al-hisab. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. اللهم اختم لنا بخاتم السعادة واجعلنا من الذين المسلم وزيادة بجاه سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم ذي الشفاعة وعلى آله ذوي السيادة. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. يا ربي بالمصطفى بلغ مقاصدنا واغفر لنا ما مضى يا واسع الكرم يا ربي بالمصطفى بلغ مقاصدنا واغفر لنا ما مضى يا واسع الكرم يا ربي بالمصطفى بلغ مقاصدنا واغفر لنا ما مضى يا واسع الكرم. وصلى الله على سيدنا محمد النبي الأمين وعلى آله وصحبه وسلم بفضل سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. تبارك الله منكم.